Monumentenbureau ta e instansia ofisial enkargá pa deklará un edifisio di monumento òf no. Mirando ku resientemente despues di un insendio di un edifisio di añanan 30 a kuminsá kuestioná e ròl di Monumentenbureau pa ku esaki. Awe direktora ta splika i aklariá, e edifisio aki no tabata un monumento. Ora ta un edifisio monumental, e ora e Monumentenbureau ta e instansia konserní unda mester bai over di tur kos rekordando nos monumentonan. Den kaso di edifisio ku a kima, en berdat e ta un edifisio bieu, pero e no por wòrdu remarká mas komo monumento dor ku su fachada ta kompletamente kambiá dilanti i hasta su dak ta kambiá. Dus e ora ei nos no tabatin e edifisio aki riba lista. Mi ke hasi toch un petishon na nos komunidat pasobra hopi hende ta djis paso e ta un edifisio bieu, outomátikamente e ta un monumento. Esei no ta berdat. Mi petishon ta pa tur hende ku ta kere ku nan edifisio ta monumento, pasa serka nos. Nos ta bezig aktualmente, ta registrando edifisionan di nobo pa e ora ei den futuro serkano nos bai kuminsá prepará e protekshon di esunnan ku ta den propiedat di partikularnan. Pone enfoke ku lei ta stipulá kriterionan ku mester tene na kuenta ora di nombra un edifisio un monumento. E lei mester ta 50 aña bieu, pero nos tin kriterio tambe, dus e mester tin balor arkitektóniko, e mester tin balor históriko, e mester ta outéntiko, e mester tin balor pa siensia tambe. Ta pidi un i tur pa tin kualke duda, pa por fabor akudí na Monumentenbureau.